Janpha, loi le pai teu janpha kahin bol in, ajeh chu, tua hi recording kahin bol hi jan ahitai, hiche a chu janpha kahin ti hin tin. Tuni lha hi thil thupi tah jong chu ahipon, ahivangin thil neokhat, ipi ham explain kaga bol nom in tin le hiche a chu content khat kahin sem hin tin. Tu masanga chu, lhakhat masang jep ma chu ngailou hileng official video kahin bol in, ateng le, ka channel a kahin koi in. Kei hin channel amasapa chu, ni kanei in, hiche hi amasapa chu tua hi ipi ti sei dem, ka phone aman jin password ho jong imacha kana het talou jeh chun amang tan, tua hin athah beh in kahin kihon in ahile. Amasapa chu Boison Kipgen Official akiti in, ateng le tua pa hi Boison Kipgen Kuki Official akiti kit in, hitia chu kana kihon ahin, ngailou hileng, motion video hiche kahin upload na pen hi, hiche pa ahin. Hiche chu mi tampi hin comment dong hin, ipi ti sei ding, la hi ngailou hileng hi, amasapa ngei jo e ti atam in. Henge hiche chu kahet thei me, alangkhat a sei a chu, hiche, ngailou hileng idia kaka ding ham, hiche la pen hi, hiche chungchang thu hi kasei nom ahin, hiche chu ipi dinga hiche chu recording kathah bol khel khel ham, iti ahi ale. Ajeh chu comment a tam ahin, hiche chu ipi dinga kathah bol khel khel ham, iti ahile. Hiche hi ngailou hileng hi, maybe 2021 ham, 20 ham khat a chu recording kana bol ahitan, hiche 21 hile kilom in, hiche recording kana bol a chu, hitia ga, ahung la hi, ahung che ding kiti le, min ahin ngainom ding ti jong kana tahsan lou, kana gel lou beh khat ahin na. Ahivang a chu vangphatpi in hiche la hi ahung che in ahile. Mi tampi hin, eiho, Kuki sung seh seh hilouvin, Naga ho hita ta hilouva le, Nepali ho hita ta, ateng le, Mizo ho hita ta, mi themkhat khat in, ipi kiseina ham kangainom e ti tabang, question chu ana tam a, ana tam jing ahin, ahivang a chu, hoitah jong chun explain chu ana kibol behseh pon, hiche a chu, hiche na chung chon a chu, album, motion video a hung kisut phat na chu, keima gel dan a chu, ipi sei ding ham, jat dang hon jong, aga het sau sau la khat ahi phat na chu, ala chu athin lou di chu kadei lou, hiche a chu athah recording kabol hin, new version ma ahi phat na, athah ki record ahi phat na chu, new version ahi phat na chu, keima jong, kathei toh ma, kabol kit ahin na, kabol in ateng le style jong neokhat kakhel in, hiche chu keima in kadei tah a, ka own a kakhel jeng ahin. Ajeh chu la chu alui pa chu tia le min ahet sang ahitan, asa chu akibah pouva, kei gel a chu asa chu akibah pouva ahi a le chun, aboipoi ti khat chu kagel ahin, ahivang chu comment dunga chun, thudang chu akisei behseh pon, alui pa ngei jo e, alui pa ngei jo e ti ngen ngen ahin. Henge, la kiti chu, tekah khat in, tua hin, la khat ahung pot tai, pasal in asa e. Na, pasal in asa ahi a le, ahung pot masa pen chu, i ngai ngai tauve, i ngainom a chu, i ngai ngai em, aban tele, koi numei hen lang pasal hen lang min hin thah sah sah jong le, ori pa chu angeina jat chom teitei, chi tabang khat chu ahin na. Hiche chu ahung hin, eiho kah la chun hiche pa chu kahet them nai in ahivang a chu, la chu keima hetna chu, keima het kiti le, min na la kangainom e, hiche la nasa hi kangainom e, hiche la te kangainom e antia. Min ihin text pa hi, hiche pa hi,